Hello friends, vawisun video thar lei hmu nawk a. Vawisun ei video siem ding chu, tulai khawvel boruok pal mek, US in Afghan ram a suoksanna chungthua background history tawitein ei hung suklang ding a nih. Ṭan ei ti le. Kum 1979 kum khan Soviet Union hai chun Afghan rama Afghan Communist regime sawrkar pawlhai ṭhangpui dingin a ram sunga thuneina changin Soviet Union chun Afghan ram a lo zu hluo hun ta a. Hi hi thu le inzawm hin Soviet Union hai do dingin US chun Mujahideen hel pawlhai ṭhangpuiin sum tieng le ralthuom tienga ṭhangpuiin US aiawha lo do dingin US chun Mujahideen hel pawlhai chu a ṭhangpui ta a. Kum 10 hnunga 1989 kum khan Soviet Union hai chu an hung hnung kir ṭan ta a, Afghan rama inthawk chun an suok thei ta a. Hi hi an suokna thu le inzawm hin Afghan rama thuneina lalna inchuna a hung pieng ṭan ta a. Hi hi thuneina lalna inchuna hi Taliban hai ta ding chun hun remchang tak a hung inchang ṭan ta nghal a. Chuong thuneina inchu a hung ni ta phing chun Taliban hai ta dingin hun remchang tak a hung ṭan ta nghal a. Taliban pawlhai 1996 kum khan Kabul, Afghanistan capital-a an hung hluo khum ṭanin thuneina lien lem an hung chang ṭan ta pei a nih. Kabul ram chau khawm ni lovin Taliban hai chun Afghan ram sunga a ram hmun tam lema thuneina le lalna an hung chang ṭan tiel tiel ta lem a nih. Kum thum hnunga 2001, 9/11 America attack a hung ni khan America chun Taliban kuoma indo a puong khum ta nghal a. US thil tum lien tak chu Afghan rama hel pawlhai do a nih a. Amiruokchu a thil tum lien lem chu Afghan sawrkar hel pawlhai neka thuneina lien lem sawrkar indik tak indin hi US thil tum lien tak chu a nih. US le Taliban hai buoina chu tawp intai a nei thei ta naw a. Taliban hai chun a ram sunga thuneina lien lem chu tlawm tieng nekin pung tieng a pan tiel tiel ta lem a nih. US in Taliban hai a beina ang hu chun Taliban hai chu chau lovin a ram sunga thuneina lien lem an hung chang tiel tiel ta a. Washington in Afghan rama sipai a pek suokna chu thlipui hli len hmang ang tluk a hung ni ta pei a nih. US in Taliban a do ruol ruol hin a thil suksuol pakhat lien tak chu Taliban iengtik lai khawma ṭhangpuitu kulbing si petu Pakistan ram US in a hriet fuk naw hi thil suksuol laia thil suksuol lien tak a hung ni ta pha a nih. US in kum 15 sung 33 billion dollar Pakistan government kuoma sum a i pek chu, ṭhangpuina sum a i pek chun iengkhawm umzie a nei thei chuong ta naw a. Ieng leia sum a pek am ei ti chun Haqqani Network pawlhai Pakistan in an lo dona dinga, an lo dangna dinga Pakistan government kuoma US in ṭhangpuina sum a i pek chun iengkhawm umzie nei lovin, chu nek hmanin US in a i hmu kir chu Haqqani Network hai kuoma inthawk Haqqani Network hai kut ngeia US sipaiin hringna an chan pha ta lem a nih. Kum 2003 khan Pakistan government in Haqqani Network hai ṭhangpuiin US sipaihai lo lambunin US sipaihai hringna chen an lak pha ta lem a nih. Haqqani Network pawlhai hi Afghan rama US sipaihai lo beitu an nih. Vawisun chenin Taliban haiin 18% Afghan state-a thuneina an chang ta a, 48% chu democratic intlangna nei thei a la ni a nih. Annawleh Taliban haiin ieng leia Afghan rama hin sawrkar ang tluka sawrkarna Afghan rama hin an chel thei am a na ti zawna a um nawk a. Chu chu zawna, chu chu dawnna chu a san chu Taliban hai hi a sawrkar nek hmanin indik takin dan ang takin ro an rel a, a sawrkar kha a corrupt lem leiin Taliban haiin a ram sunga thuneina le lalna an chang thei a nih. A ram sawrkar a corrupt a, hlep rutu lemin a ṭhang leiin Taliban haiin thuneina Afghan rama an chang thei lem a nih. Taliban hai hi a laibung ram Pakistan khawmin a ṭhangpui leiin Afghan ram sunga hin zalen takin thuneina an chang thei a nih. Pakistan haiin Taliban hai hi an ṭulna ang peia ṭhangpuiin an harsat hmuna khawm, Pakistan rama umhmun chen inkhuortirin chuong ang khawpin Taliban hai hi Pakistan haiin an lo ṭhangpui hlak a nih. Afghan ram hi a hnuoi leilung ṭhat leiin opium ching a la ni zing a, inrui thei drug hieng thilhai 90% hi Afghan rama inthoka hung suok a nih a. Hi hin sum popo khawvela 90% sum lutna hin Taliban hai chu sukhausain ralthuom tieng pang le sum tieng panga hieng drug thilhai lei hin nasa takin Taliban hai khu a sukhausa a nih. Afghan ram US in a suoksanna ding chungthua inremna Taliban le US in inremna thuthlung February 29, 2020 khan Taliban hai le US chun an lo ziek ta a. US in Afghan ram a suoksan theina ding khan Taliban hai chu thuawi tak le tiawi tak anga umin silai khawm sukpuok chawl a nih a, ceasefire anga umin US suok theina ding chun a ram sung hi ṭha taka enkawl dingin thutiemna an nei bawk a, Taliban hai chun. US an suoksan naw chun Taliban hai hin Afghan rama thuneina insang tak zalen takin an chel thei naw ding leiin US hi an insuoktir tum hmasa phawt a nih. Chuong hrimin zani ṭum khan US chun Afghan ram an lo suoksan thei ta a nih. US in an suoksan chie khan airport-a silai puok ri khawm hriet a ni nghal a. Press-a report pekna chun hi hi silai puok hi Taliban haiin an hmet puok ngei a nih a. Amiruokchu an thil tum chu mipuihai lungzing lo le ṭha taka an enkawl ding thu in hnungkir lo dinga, zam lo dinga an fielna leia silai an hmet puok khawm a ni el thei tiin press release an suok a nih. Kha chen kha US le Taliban chungchang background history tawi fel taka ei hung suklang thei ni sien la, vel nawk ei hmu nawk ngei beisei a, viewers hai in renga chunga lawmthu ka hung hril a, hi video hi lo share le lo like dingin ditsakna ka hung hlan bawk cheu ni raw se. Ka lawm e, Tuolor Journal thlirtuhai in rengin mangṭha le.